Om Swastiastu, sahabat Bali Taman Sekar. Selamat berjumpa kembali dengan kami, Bali Taman Sekar Channel, channel yang senantiasa memberikan informasi faktual untuk Anda. Semoga sahabat semua dalam keadaan sehat dan tidak kurang suatu apapun atas karunia Idesa yang Widiwasa, Tuhan Yang Maha Esa. Sahabat sekalian, pada saat ini saya berada di Banjar Laut Setre di Desa Medewi, Kecamatan Pekutatan, Kabupaten Jembrana. Di sini saya memastikan informasi dari warga bahwa di sini sudah dipasang patok ROW. Saya cek dan ternyata benar patok sudah dipasang, ada yang dipasang di sawah ya, di Subak Waru di Banjar Laut Setre. Ini adalah patoknya, ini dipasang di tengah sawah. Itu tampak pemandangan hutan di Desa Yeh Sumbul. Di patoknya sudah beberapa waktu yang lalu dipasang. Dan untuk diketahui, Desa Medewi adalah desa yang masuk Kecamatan Pekutatan dan merupakan desa yang paling barat di wilayah Kecamatan Pekutatan. Kita lihat pasang itu sudah patok, maksudnya sudah dipasang. Nah, ini sebelumnya saya juga mengecek patok yang ada di Banjar Koprahan Desa Pekutatan. Ada informasi bahwa di lahan jalur tol, trase tol itu ditanami pohon pepaya. Ya. Ini adalah pemandangan kebun pisang batu di areal perusahaan daerah Provinsi Bali. Ini adalah patok pembatas antara lahan trase tol dengan kebun pepaya. Dan ternyata sahabat sekalian, kebun pepaya ini tidak ditanam di lahan trase tol, tetapi di sebelah utaranya. Ini adalah pepaya jenis California yang pendek-pendek sekali sudah berbuah. Ini saya ambil dari sisi selatan, gambarnya agak kabur ya, kameranya kurang bagus. Nah, ini saat kembali dari arah utara, yang tadi maksudnya dari arah selatan. Nah, inilah areal yang bersih berisi kebun pisang yang merupakan trase tol. Jadi tidak benar informasi yang menyebutkan bahwa lahan trase tol itu ditanami pohon pepaya. Kepastian bahwa kebun pepaya ini tidak ditanam di trase tol juga diberikan oleh Pak Wayan yang pada video sebelumnya itu memberi informasi kepada kami. Ya, demikian informasi singkat yang bisa kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Terima kasih atas kebersamaan sahabat. Kami akhiri dengan Paramo Santi. Om Santi, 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 Om.